Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Halil Memiş, Kütahya Vali Yardımcılığından Turgutlu Kaymakamlığı'na atanan Uğur Turan'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Belediye hizmetleri noktasında kaymakamların da görüşlerini almak ve istişare etmek amacıyla ziyarette bulunduklarını belirten Memiş şunları söyledi. Turgutlu'muza hoş geldiniz. Umuyorum ki şimdiye kadar yürüttüğünüz görevlerde edindiğiniz devlet tecrübesi ve yüreğinizin sıcaklığını vatandaşa yansıtmadaki mahir durumunuz Turgutlu'da da sonuç verecektir. Ve Turgutlu halkı bu niteliğinizle de sizi benimseyecektir. Ben eski dostluğumuza da binaen aynı ilde, aynı coğrafyada, aynı insanlara hizmet etmekte birleşmiş olmaktan duyduğum büyük bir mutluluk olduğunu ifade etmek istiyorum. Umuyorum ki hep birlikte sizlerin de devlet tecrübeniz bizim burada yürüteceğimiz hizmetlere katkı verecektir. Bu manada özellikle Turgutlu özelinde sizin yapacağınız tespitler, belediye hizmetleri noktasında da, diğer hizmetler noktasında da bizim yürüteceğimiz faaliyetlere, önerilerinizle katkı sağlayacaktır. Her zaman sizin önerileriniz bizim için dikkate alınacak ve vatandaşa hizmet noktasında yapabileceğimiz planlama ve diğer çalışmalara örnek ve altlık teşkil edecektir. Bu manada da büyük katkı sağlayacağınızdan şüphem yok. Devlette edindiğiniz, ben mülki idare amirlerini devletin vatandaşa dokunan ilk sıcak eli olarak görüyorum. Bu da sizde fazlasıyla var. Bu manada da hep birlikte inşallah güç birliği yaparak bu çalışmaları sürdüreceğiz. Sizlerin de bizden olacak olan talepleriniz, yürüteceğiniz kamu hizmetlerinde duyacağınız ihtiyaçları karşılama noktasında hiçbir tereddüt göstermeyeceğimizi ifade etmek istiyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Şehzadeler Kenti Manisa'nın güzel ilçesi Turgutlu'da görev yapacak olmaktan büyük mutluluk duyduğunu belirten Turgutlu Kaymakamı Uğur Turan şöyle konuştu. Bu güzel kentin güzel insanlar adına, sevgili eşim ve elinizden öper sevgili Mehmet Akif adına, bakanlığım adına, yüce devletim ve sevdalı olduğum bayrağım adına, cennet ülkem adına, bütün bu güzellikler adına size en kalbi şükranlarımı arz ediyorum. Sevgili dostumu, güzel insanı, mesleğe başladığım günden beri tanıdığım, yakinen tanıdığım, hürmet ettiğim, değer verdiğim, değer gördüğüm, eşiyle, çocuklarıyla, ailesiyle, Trabzon'uyla, memleketiyle, vatan sevgisiyle, ulus sevgisiyle, bayrak sevgisiyle bende iz bırakan, Allah rızası için aşk ve şevkle çalışan, bilgisini, zekatını veren, kendini geliştiren ve yetiştiren, sizin gibi güzel bir insanı, değerli hemşerimi, Ege'nin parlayan yıldızı Ege'de, Manisa'da, kıymetli valim Erdoğan Bektaş valimin emrinde, aşk ve şevkle çalışan güzel ekibin bir parçası olarak, değerli bir parçası olarak, bir önemli paydaş olarak sizi burada, bu güzel, kutlu mekanda, nurlu mekanda, Turgutlu Kaymakamlığı'nda, kasaba halkının hizmet etmek için gece gündüz demeden çalışma yetkili eden bu güzel makamda sizi kucaklamanın engin hazını yaşadım, mutluluğunu yaşadım, gururunu ve sorumluluğunu yaşadım. Mesleğimi elbette çok seviyorum. İnsanları seviyorum, bu yüce milleti seviyorum, her rengi seviyorum, her rengi kucaklamaya yeminler ettim, antlar içtim. Elbette biz şeyh edebâlin izinden gitme gayreti içindeyiz. Neslimizi, atamızı, ecdadımızı biliyoruz. Şehzadeler Kenti'nin güzelliğini biliyoruz. Buradaki muhteşem insanları biliyoruz. Buraya katkıda bulunmaya, Yunus dilli olmaya, Mevlana dilli olmaya geldik. Birleştirmeye geldik, bütünlemeye geldik, kucaklaştırmaya geldik inşallah. Kalp kırmaya gelmedik, sabretmeye, dirayetli olmaya, merhametli olmaya, devletiyle bir olanın, milletiyle gönül bağı kuran insanların yanında, yakınında olmaya geldik inşallah. Zulmetmeye gelmedik, zalim idareci olmaya gelmedik inşallah. İnsanların eline dokunmaya, gönlüne dokunmaya geldik. Büyüklerin ellerinden öpmeye elhamdülillah geldik. Tek vücut ve tek yürek bu vatanı yüceltmeye, bu memleketi yüceltmeye geldik. Anamızın, babamızın duasıyla geldik inşallah. Aşk ve şevkle geldik. Geldiğimiz günle gideceğimiz gün arasında hayırlı anlamda faydalı hizmetler yapmak üzere fark ortaya koymak için geldik. Haddimizi biliyoruz. Bizden beklentileri biliyoruz.
O itibarla sizin gibi güzel insanlardan elbette istifade edeceğiz. Her anlamda istifade edeceğiz. Biz beraber olmanın güzelliğini yaşayacağız. O muhteşem birliğimizi ve beraberliğimizi vurgulayacağız. Bu ülkeyi çok seviyoruz. Bu ülkenin Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Manavıyla, Yörüğüyle, Egesiyle, Lazıyla, Çepnisiyle, Boşnağıyla, Komayıyla, Karapapayıyla, adına her ne dersiniz değil. Muhteşem ve güzel bir ülke ve bu ülke bize emanet. O itibarla ömür kısa, niyet güzel, akıbet güzel olsun, geleceğimiz güzel olsun. Ben Manisa'nın sizin gibi güzel insanların önderliğinde çok daha güzel yerlere geleceğine olan kuvvetli inancımı ifade etmek isterim. Daha dün sevgili kardeşime uğradım, İbrahim kardeşime uğradım, İbrahim kardeşimi ziyaret ettim. Oradaki insanların tek tek elini sıktım. Onu sormaya çalıştım. İbrahim kardeşimden bilgiler aldım. Çünkü biz bir ekibiz. Biz her şeyden önce idareci vasfımızın dışında bu ülkenin, bu cennet ülkenin birer ferdiyiz, hizmetkarıyız. Hem abiyiz, hem kardeşiz, hem babayız. Eyvallah. Ama birbirimize sevdalı insanlarız. O yüzden yaratılmışların en şereflisi insanoğlu bizim için çok önemli. Bu kapılar açık, ardına kadar açık. Gönlümüz size ardına kadar açık. Vefalıyız. Bizden önce hizmet eden abilerimizi asla unutmadık. Bakın sizin bende çok emeğinizin olduğunu ifade ettim. Allah nasip etti. Manisa'da, Turgutlu'da, bu güzel kentte de bir araya gelmeyi Rabbim nasip etti. Önemli olan bugünden Bismillah deyip inşallah o birlikteliğimizi güzel ve hayırlı hizmetlere tahvil etmek inşallah Allah'ın izniyle. O yüzden size olan şükran duygularımı ifade ediyor. İşi güzel yapacağız, takipçisi olacağız, sıkı takipçisi olacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularda sizi çok sevgili dostuma en önemli cümleler bu. Bundan da gurur duyuyorum, bundan da şeref duyuyorum. Sevgili Halil Memiş'i, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin kıymetli genel sekreterini, değerli yöneticisini muhabbetle kucaklıyorum, hürmet ediyorum. Bize bu zamana kadar vermiş olduğunuz şahsıma, meslek boyunca, 25 yıllık meslek hayatım boyunca vermiş olduğunuz güzel desteklerden dolayı Allah rızası için bir kez daha herkesin huzurunda ve Rabbimin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Hakkınızda helal edin. Allah da razı olsun diyorum. İnşallah yıldızı yükselen bu kenti hep beraber çok daha güzel yerlere getirmeyi Rabbim bize müsaade buyursun inşallah. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.